Պիտի շարունակենք մեր սերտողութիւնը, որ սկսանք Սուրբ Հոգիին պարգեւներուն մասին։ Եւ այս Սուրբ Հոգիին պարգեւները անցեալ չորեքշաբթի 16 հատ ձեզի յիշեցի, տարբեր-տարբեր պարգեւներ, որ Սուրբ Հոգին կու տայ։ Այսօր պիտի նայինք, թէ արդեօք այս պարգեւները տակաւին կը գործածուին, կամ թէ ոմանք կեցած են։ Եւ ասիկա կապուած է այսօրուայ քարիզմաթիկ շարժումին հետ, որովհետեւ քարիզմաթիկ շարժումները այսօր կը շեշտեն կարգ մը պարգեւներ, որոնց վրայէն պիտի անցնինք վերջը, թէ ասոնք կարեւոր են եւ առանց ասոր, ըսել է թէ մէկը, կը չափեն մէկու մը հաւատացեալ ըլլալը այս պարգեւներով, եւ մենք ըսինք թէ ատիկա շիտակ չէ, վերջը աւելի պիտի խօսիմ անոր մասին, բայց ասոր կողքին հարց մը կը ծագի, որ արդեօք ամէն պարգեւները, որ առաջին դարու եկեղեցիին մէջ կը գործածուէր, արդեօք բոլորն ալ ներկայիս գործնական են կամ թէ տակաւին կը շարունակուին, թէ ոչ կարգ մը պարգեւներ կան, որ այլեւս չեն գործածուիր եւ ժամանակաւոր էին, միայն այդ ժամանակին համար գործածուեցան։ Եւ պատասխանը այն է, որ ամէն պարգեւ շարունակական չէր, կարգ մը պարգեւներ միայն այդ ժամանակի համար պէտք էր եւ գործածուեցաւ, եւ ներկայիս ատոնք չեն գործեր։ Ոչ թէ որ Աստուած չի կրնար անոնք գործածել, այլ Աստուծոյ գործած ձեւը, հիմա ինչ որ բացատրեմ, աւելի պիտի յստականայ, այդ ժամանակին համար ատոնք պէտք էին, բայց հիմա ունինք տարբեր բան մը, որ մեզի կրնայ օգտակար դառնալ, եւ ատոր համար պատասխանը այն է, որ կարգ մը պարգեւներ այս 16-էն ժամանակաւոր էին եւ ոչ մնայուն։ Ինչէն գիտենք, որ կարգ մը պարգեւներ ժամանակաւոր էին։ Ձեզի ըսի անցեալ չորեքշաբթի, որ Առաջին Կորինթացիս 12 եւ 14 կը խօսի պարգեւներու մասին, Սուրբ Հոգիին պարգեւներու մասին։ Բայց անոր մէջտեղը գլուխ մը կայ, սիրոյ գլուխը, 10-րդ գլուխը, որ հոն 8-րդ համարի մէջ հետաքրքրական խօսք մը կայ, որ կ'ըսէ, կը խօսի մի քանի պարգեւներու մասին, որ պիտի դադրին, կ'ըսէ։ Նայեցէք, կարդանք, 13:8, Առաջին Կորինթացիս 13:8 կ'ըսէ. «Սէրը բնաւ չիյնար, բայց եթէ մարգարէութիւններ ըլլան, պիտի խափանին, եթէ լեզուներ, պիտի դադարին, եթէ գիտութիւն, պիտի խափանուի»։ Հոս երեք պարգեւներ յիշուեցաւ. մարգարէութիւն, լեզուներ եւ գիտութիւն պիտի խափանուին, կ'ըսէ, պիտի կենան։ Եւ ասիկա շատ յստակ կ'ընէ, որ աս երեք պարգեւները, որ կը յիշուին աստեղը, այլեւս գործնական չեն, կամ թէ չի գործածուիր։ Ինչո՞ւ, պատճառը ի՞նչ է։ Շարունակութիւնը այս համարներուն մեզի կ'ըսէ, թէ ինչու համար այս պարգեւները այլեւս ներկայիս գործնական չեն, կ'ըսէ. «Վասն զի շատէն քիչը գիտենք եւ շատէն քիչը կը մարգարէանանք, բայց երբ կատարեալը գայ, այն ատեն շատէն քիչը պիտի խափանուի»։ Երբ որ կատարեալը գայ, կ'ըսէ, շատէն քիչը պիտի խափանուի։ Շատեր կ'ըսեն կատարեալը Յիսուսի մասին կ'ըսէ, Յիսուսի երկրորդ գալստեան մասին։ Ուրեմն, Յիսուսի երկրորդ գալստեան մասին եթէ ըլլար ասիկա, ըսել է թէ այս 10-րդ գլուխը, ինչ որ 8-րդ համարի մէջ կարդացինք, սխալ է, որովհետեւ Յովէլ մարգարէն կ'ըսէ, Յովէլ 2:28-էն 31-ի մէջ, կ'ըսէ. «Ասկէ յետոյ իմ հոգիս ամէն մարմնի վրայ պիտի թափեմ, եւ ձեր տղաքը ու ձեր աղջիկները պիտի մարգարէանան, ձեր ծերերը երազներ պիտի տեսնեն, ձեր երիտասարդները տեսիլքներ պիտի տեսնեն, ծառաներուն վրայ ու աղախիններուն վրայ ալ այն օրերը իմ հոգիս պիտի թափեմ, երկինքի մէջ ու երկրի վրայ նշաններ պիտի դնեմ, արիւն, կրակ եւ ծուխի սիւներ, արեւը խաւարի պիտի դառնայ ու լուսինը արիւնի, դեռ Տէրոջը մեծ ու ահեղ օրը չեկած։ Հոս կը խօսի վերջին օրերու մասին եւ վերջին օրերը կապուած է, Տէրոջը օրը, ահեղ օրը կ'ըսէ, ատիկա կապ ունի մեծ նեղութեան ժամանակին հետ, եւ անկէ վերջն է, որ Յիսուսի երկրորդ գալուստ պիտի ըլլայ, բայց այդ բոլորէն առաջ կ'ըսէ, այս բաները պիտի կատարուին, կ'ըսէ, Տէրոջ հոգին պիտի թափուի, եւ եթէ այս Առաջին Կորինթացիս 13:9-էն 10 առնենք, որ մինչեւ կատարեալը գայ, այս բաները պիտի կենան, ըսել է թէ սխալ հասկացողութիւն մը կայ։ Ատոր համար կարեւոր է, որ Սուրբ Գիրքը ամբողջութեամբ կարդանք, համարները քով քովի բերենք, որպէսզի ալ աւելի յստակ ըլլայ, թէ ինչի մասին կը խօսի Սուրբ Գիրքը։ Եթէ այս 9-էն 10 կարդանք, մէկ բան կը հասկնանք, բայց եթէ ուրիշ համարներ բերենք, որ նոյն բաներու մասին կը խօսի, կատարեալ, երբ որ կատարեալը գայ, կ'ըսէ, ի՞նչ է այս կատարեալը։ Ու երբ որ Սուրբ Գիրքի մէջ ուրիշ տեղ կը կարդանք կատարեալի մասին, շատ աւելի կը յստականայ, թէ երբ այս բաները պիտի դադրին, այս պարգեւները։ Երկրորդ Պետրոս 1:9 մեզի քիչ մը գաղափար կու տայ։ Երկրորդ Պետրոս 1:9, ներողութիւն, 1:19, թէ ինչ է այս կատարեալը, որ կ'ըսէ, երբ կատարեալը գայ, այս բաները պիտի դադրին։ Կ'ըսէ, մարգարէական խօսքն ալ ունինք, որ աւելի հաստատուն է, ու աղէկ կ'ընենք, եթէ անոր ուշադրութիւն ընենք, որպէսզի մութ տեղը լոյս տուող ճրագի մը մինչեւ ցորեկը լուսնայ եւ արուսեակը սրտերնուդ մէջ ծագի։ Հոս կը խօսի մարգարէութեան մասին։ Մարգարէութիւնը, 10-րդ համարը, մարգարէական խօսքն ալ ունինք, կ'ըսէ, որ աւելի հաստատուն է։ Ուրեմն, այս խօսքի մասին որ կը խօսի, Սուրբ Գիրքին մասին է որ կը խօսի։ Աւելի հաստատուն է, կ'ըսէ։ Այսինքն, բերնով խօսուածէն աւելի հաստատուն բան մը կայ, եւ ատիկա Աստուծոյ խօսքն է։ Երբ որ կարդանք յաջորդ համարները, ալ աւելի կը յստականայ, թէ ինչ ըսել կ'ուզէ։ 20, 21 կ'ըսէ. «Բայց առաջ ասիկա գիտցէք, թէ գրքերուն բոլոր մարգարէութիւնը իր յատուկ մեկնութիւնը չունի, վասն զի մարգարէութիւն մը երբեք մարդոց կամքին պէս չտրուեցաւ, հապա Աստուծոյ սուրբ մարդիկը Սուրբ Հոգիէն շարժուած խօսեցան»։ Հոս գրուած բաներու մասին կը խօսի։ Գրուած բաները Աստուծոյ խօսքն է, որ մեր ձեռքերուն մէջ ունինք։ Ուրեմն, այս կատարեալ ըսուած բանը կապ ունի Աստուծոյ խօսքին հետ։ Երկրորդ Պետրոս 1:16-էն սկսենք կարդալ, կ'ըսէ. «Վասն զի ոչ թէ մենք վարպետութեամբ շինած առասպելներու ետեւէ երթալով մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսին զօրութիւնը ու գալուստը ձեզի ցուցուցինք, հապա անոր մեծափառութեանը ականատես ըլլալով, վասն զի ինք Հօրը Աստուծմէն փառք ու պատիւ առաւ ու մեծավայելչութեան փառքէն այնպիսի ձայն մը եկաւ, թէ՝ «Անիկա է իմ սիրելի որդիս, որուն հաւներ եմ»։ Եւ երկնքէն եկած այս ձայնը լսեցինք մենք, որ անոր հետ էինք սուրբ լերանը վրայ»։ Հոստեղը Պետրոս առաքեալը կը գրէ, կ'ըսէ. «Մենք ականատես եղանք», կ'ըսէ, «մենք մեր տեսածը ձեզի կ'ըսենք, բայց ատկէ աւելի հաստատունը», կ'ըսէ, «ինչ որ գրուած է, ատիկա է»։ Եւ այս գրուածն է, որ պիտի հաստատէ, պիտի կատարեալը ըլլայ ամէն բանի։ Եւ անոր մասին, արուսեակին մասին խօսեց, մինչեւ որ արուսեակը ծագի, կ'ըսէ, Մաղաքիայի մէջ եւ Յայտնութեան մէջ կը խօսի արուսեակը ով է։ Հիմա Յովհաննու առաջին գլխուն մէջը կը կարդանք, որ Յիսուս, արուսեակին մասին որ կը խօսի, Մաղաքիայի եւ Յայտնութեան մէջը, կ'ուզէք Յայտնութիւնը գոնէ կարդամ, Յայտնութիւն 22:16, Կ'ըսէ. «Ես Յիսուսս իմ հրեշտակս ղրկեցի այս բաները ձեզի վկայելու եկեղեցիներուն մէջ եւ Դաւիթի արմատէն ու ցեղէն իմ ու արմատէն ու ցեղէն եմ ու առաւօտեան պայծառ աստղը»։ Ուրեմն Յիսուս ինք իրեն համար առաւօտեան պայծառ աստղը կ'ըսէ։ Այս համարը կը կապուի առաջին Պետրոսին հետ, 21-րդ համարի մէջը, եւ մենք առաջին Յովհաննուի մէջ կը կարդանք, որ խօսքը ինքը Յիսուսն է, կատարեալը Յիսուսն է։ Սկիզբէն էր Բանը, խօսքը, եւ Բանը Աստուծոյ քով էր, եւ Բանը Աստուած էր։ Յիսուս ինքն է։ Ուրեմն, երբ որ կը խօսի, երբ որ կատարեալը գայ, այս բոլորը պիտի դադրին, կը խօսի Աստուծոյ խօսքին մասին, որ մենք մեր ձեռքերուն մէջ ունինք։ Եւ ինչպէս կը կապուի ասիկա, այս բոլոր մինչեւ հիմա կարդացածնիս Աստուծոյ խօսքին հետ, Յակոբու 1:23-էն 25 համարները մեզի կը խօսին Աստուծոյ խօսքին մասին, եւ հիմա պատճառը, որ այս բոլոր համարները ձեզի կը կարդամ, այն է, որ այս բոլորը միասին դնելով է, որ շիտակ նշանակութիւնը պիտի հասկանանք, թէ ինչ կ'ըսէ առաջին Կորինթացիս 3:9-էն 10-ի մէջ, որ երբ կատարեալը գայ, կ'ըսէ, այս բոլոր միւս մարգարէութիւնները, լեզուները եւ գիտութիւնը պիտի դադրին, որ ըսաւ 8-րդ համարի մէջ։ Okay։ Հետեւեցէք ինծի, որչափ մտիկ ընէք, աւելի պիտի յստականայ ըսածներս։ Յակոբու 1:23-էն 25 կ'ըսէ. «Վասն զի եթէ մէկը միայն լսէ խօսքը ու չկատարէ, կը նմանի մարդու մը, որ հայելիի մէջ աչքերը նկած իր բնական երեսը կը դիտէ։ Վասն զի դիտելով կը տեսնէ ինքզինք ու կ'անցնի կ'երթայ, եւ շուտ մը կը մոռնայ թէ ինչպիսի մէկն էր։ Բայց ան որ ազատութեան կատարեալ օրէնքին աջ տնկելով կը նայի ու անոր մէջ կը կենայ, կը լսէ, չի մոռնար, այլ կը կատարէ, երանելի պիտի ըլլայ իր գործերուն համար»։ Հոս Աստուծոյ խօսքը հայելիի մը կը նմանցնէ, եւ հիմա Աստուծոյ խօսքին աստեղը հայելի նմանցնելը կը կապուի առաջին Կորինթացիս 3-րդ գլխուն 12-րդ համարին, որ շարունակութիւնն է, երբ որ կատարեալը գայ, կ'ըսէ, չէ՞, հոն, նայեցէք ինչ կը գրէ Պօղոս առաքեալը Կորինթացիներուն 3:12, կ'ըսէ. «Քանզի հիմա մենք որպէս թէ հայելիի մէջ կը տեսնենք անյայտ կերպով, բայց այն ատեն երես առ երես, հիմա շատէն քիչ մը տեղեակ եմ, բայց այն ատեն այնպէս պիտի ճանչնամ, ինչպէս ճանչցուեցայ»։ Ուրեմն կը տեսնենք Պօղոս առաքեալը հայելիի մասին կը խօսի այստեղը եւ կ'ըսէ, երբ որ հայելիի մէջ տեսնենք, կ'ըսէ, այն անյայտ կերպով, բայց հիմա անյայտ կերպով կը տեսնենք, բայց այն ատեն, կ'ըսէ, աւելին պիտի տեսնենք, կատարեալը պիտի տեսնենք։ Եւ եթէ միացնենք այս համարը Յակոբու 1:23-էն 25-ին հետ, շատ յստակ կ'ըլլայ, թէ աս, երբ որ կատարեալը գայ, կ'ըսէ, ինչի մասին կը խօսի, Աստուծոյ խօսքին մասին կը խօսի։ Եւ եթէ երթանք Յակոբու առաջին գլխուն 1:25-ի մէջ, նորէն բառերը իրարու հետ կը կապուին, կ'ըսէ, ազատութեան կատարեալ օրէնքը, Աստուծոյ խօսքին համար կ'ըսէ, աջ տնկելով կը նայի, ազատութեան կատարեալ օրէնքին աջ տնկելով կը նայի։ Այս համարները բոլորը միասին բերելով շատ յստակ կ'ըլլայ, թէ ինչի մասին կը խօսի, այսինքն, երբ որ Աստուծոյ խօսքը, որ 95-էն, Քրիստոսի հետ 95-էն 100 թուականին լրացաւ, այսինքն, վերջին գիրքը Յայտնութիւն Յովհաննուն է, որ Յիսուս տուաւ Յովհաննէս առաքեալին, երբ որ այդ բոլորը մէկ եղաւ, այլեւս կատարեալ եղաւ, այդ կատարեալի մասին որ կարդացինք, այդ կատարեալը կատարեալ եղաւ, եւ երբ որ կատարեալը գաւ, կ'ըսէ առաջին Կորինթացիս 3:9, 10-ի մէջ, կը խօսի Աստուծոյ խօսքին մասին, որ նաեւ Յիսուսն է կատարեալը, եւ խօսքին կատարեալ ըլլալը մեզի այդ միւս պարգեւներուն այլեւս պէտքը պիտի չձգէ։ Շարունակ, եթէ կարդանք Առաջին Կորինթացի մէջ, շատ ուրիշ բաներ ալ կան հոն, որ մեզի կը յստակացնեն ասոր մասին։ 13:9 եւ 12 կ'ըսէ. «Վասն զի շատէն քիչը», ինչ էր առաջ, «շատէն քիչը գիտենք», կ'ըսէ, «եւ շատէն քիչը կը մարգարէանանք»։ 12-րդ համարի մէջ կ'ըսէ. «Քանզի հիմա մենք որպէս թէ հայելիի մէջ կը տեսնենք անյայտ կերպով, բայց այն ատեն երես առ երես»։ Աստուծոյ խօսքին լմննալէն առաջ, կատարեալ ըլլալէն առաջ, քիչը կը տեսնէինք, կ'ըսէ, հայելիի մէջ, անյայտ կերպով կը տեսնէինք, բայց երբ որ Աստուծոյ խօսքը վերջացաւ, կազմուեցաւ, լմնցաւ, այն ատեն լմանը պիտի տեսնենք, կ'ըսէ, այն ատեն այնպէս պիտի ճանչնամ, ինչպէս ճանչցուեցայ։ Այսինքն, ամէն բան աւելի յստակ պիտի ըլլայ։ Մարգարէութիւնը, իմաստութիւնը, ինչ որ կարդացինք այստեղը, 10-րդ գլխու մէջ, գիտութիւնը, այս բոլոր բաները, որ եկեղեցիին սկզբնական օրերուն աւելի պէտքը կար, հիմա կը տեսնենք, որ անոնց պէտքը գոցուեցաւ Աստուծոյ խօսքին կատարելութիւնովը։ Որովհետեւ Առաջին Կորինթացիս 2:16-ի մէջ նայեցէք ինչ կ'ըսէ Պօղոս առաքեալը, քանի որ Աստուծոյ խօսք ունինք, ինչ պատահեցաւ Աստուծոյ խօսքը մեր մէջ ունենալով, Առաջին Կորինթացիս 2:16-ը կ'ըսէ. «Քանզի ո՞վ գիտցաւ Տէրոջ միտքը, որ անոր խրատ տուող ըլլայ, բայց մենք Քրիստոսին միտքը ունինք»։ Հիմա որ Աստուծոյ խօսքը կատարեալ է, մենք կրնանք Քրիստոսի միտք ունենալ։ Եւ ասիկա շատ կարեւոր բան մըն է, որ հասկնանք։ Առաջին Յովհաննու 1:2-էն 20-ի մէջ ալ կ'ըսէ, Առաջին Յովհաննու 1:2-20, կ'ըսէ. «Սակայն դուք օծութիւն ունիք Սուրբէն եւ ամէն բան գիտէք»։ Աստուծոյ խօսքով մենք հիմա ամէն բան գիտենք, այդ գիտութեան պարգեւը պէտք չունինք, որովհետեւ Աստուծոյ խօսքը որ սերտենք, Աստուծմէ այդ գիտութիւնը կրնանք ստանալ։ Այդ գիտութիւնը որ կը տրուէր, պարգեւ էր այն ժամանակ, նոր եկեղեցին սկսած ատենը, յատուկ գիտութիւն մըն էր, որ Աստուծմէ կու գար, եւ ամէն մարդ չունէր, բայց հիմա այդ բոլորը Աստուծոյ խօսքի մէջ կը պարունակուի, ատոր համար կ'ըսէ, Սուրբէն, օծութիւն ունիք Սուրբէն ու ամէն բան գիտէք։ Աստուծոյ խօսքի միջոցաւ մենք ամէն բան գիտենք։ Աստուծոյ խօսքը կու տայ մեզի ամէն իմաստութիւն, ամէն գիտութիւն, զատորոշելու հոգի, եւ կ'օգնէ, որ կարենանք մենք Աստուծոյ ծառայենք այս Աստուծոյ խօսքին զօրութիւնովը։ Երկրորդ Պետրոս 1:3-4 կ'ըսէ. «Ինչպէս իր աստուածային զօրութիւնը կեանքի եւ աստուածապաշտութեան վերաբերեալ բոլոր բաները մեզի տուաւ, անոր գիտութիւնովը, որ մեզ փառքով ու առաքինութիւնով հրաւիրեց, որոնցմով ամենամեծ ու պատուական խոստումներ տրուած են մեզի, որպէսզի ասոնցմով աստուածային բնութեանը հաղորդակցինք, աշխարհի ցանկութենէն առաջ յառաջ եկած ապականութենէն փախչելով»։ Ուշադրութիւն ըրիք այս բառերը։ Կ'ըսէ, Աստուած մեզի աստուածային զօրութիւնը, կ'ըսէ, կեանքի եւ աստուածապաշտութեան վերաբերեալ բոլոր բաները մեզի տուաւ անոր գիտութիւնովը։ Աստուծոյ խօսքի միջոցով, որ մեր ձեռքերուն մէջ ունինք, եւ կը յուսամ, որ մեր սրտերուն մէջ կ'անցնին այս բոլորը, մենք կրնանք աստուածապաշտութեան այդ կեանքը ունենալ, ապրիլ, կ'ըսէ, պատուական խոստումները, որ մեզի տրուած են, անոնք ժառանգել, ասոնցմով աստուածային բնութեանը հաղորդակից ըլլանք։ Ինչպէս մենք Քրիստոսի նման պիտի ըլլանք, ինչպէս Քրիստոսի հասակին պիտի հասնենք, եթէ ոչ Աստուծոյ խօսքին օգնութեամբը։ Հիմա յուսամ կրցաք հետեւիլ մինչեւ հոս, եթէ ոչ, վերջը ժամանակ տամ նէ հարցուցէք նորէն, պարզապէս ասիկա շատ յստակ կ'ընէ, որ այդ պարգեւները, որ Կորինթացիսի մէջ, առաջին Կորինթացիս 13-ի մէջ այլեւս պիտի դադրին, կ'ըսէ, դադրած են եւ անոնց կարիքը չկայ այլեւս, որովհետեւ Աստուծոյ խօսքը կը լեցնէ անոնց տեղը։ Հիմա պիտի ըսենք, ինչու համար այդ պարգեւները կային առաջ եւ հիմա պէտք չկան։ Ինչու Աստուած այդպէս ըրաւ։ Անոր մասին ալ քիչ մը խօսինք։ Օրինակի համար, նշաններու պարգեւը, հրաշքներ, որ կ'ըլլար։ Ինչու համար Աստուած ատիկա ըրաւ։ Նախ ըսեմ, որ Յիսուս ըսաւ, հրեաները նշան կ'ուզեն։ Հրեաները չէին հաւատար, եթէ նշան չըլլար։ Կը յիշէ՞ք, Յիսուսին ալ քանի անգամ ըսին, նշան ըրէ, որ հաւատանք, նշան մը ըրէ, բան մը ըրէ, որ հաւատանք։ Եւ Մարկոս 16, 17-էն 18-ը կ'ըսէ. «Անոնք որ կը հաւատան, այս նշանները անոնց հետ պիտի երթան, իմ անունովս դեւեր պիտի հանեն, նոր լեզուներ պիտի խօսին, ձեռքերնին օձեր պիտի բռնեն, եւ եթէ մահառիթ դեղ մը խմեն, իրենց պիտի չվնասէ, հիւանդներու վրայ ձեռք պիտի դնեն ու անոնք պիտի առողջանան»։ Ի՞նչ կ'ըսէ Յիսուս այստեղը։ Այս բաներ, որ նշանները պիտի ըլլան, կ'ըսէ, բոլոր անոնք, որ հաւատան, անոնց հետ պիտի երթան, որպէսզի այս նշաններուն պատճառով մարդիկ հաւատան։ Մարկոս 16:20-ն ալ կ'ըսէ. «Անոնք ելան ու ամէն տեղ կը քարոզէին, եւ Տէրը անոնց գործակից էր ու խօսքը կը հաստատէր այն նշաններով, որոնք անոնց հետ կ'երթային»։ Ուր որ կ'երթային, քարոզելու հետ նշաններ կ'ընէին, եւ մարդիկ այդ նշաններէն կը հաւատային իրենց։ Աստուած այդ նշաններով կը հաստատէր իրենց, կ'ըսէ, այդ նշանները որ կ'ընէին։ Եբրայեցիսի մէջ ալ կը հաստատէ աս մէկը, Եբրայեցիս 2, 3-էն 4, կ'ըսէ. «Հապա մենք ինչպէ՞ս պիտի ազատինք, եթէ անհոգ ըլլանք այնպիսի մեծ փրկութեան մը մասին, որ նախ Տէրոջմէն հռչակուեցաւ եւ լսողներուն ձեռքով հաստատուեցաւ։ Աստուած ալ վկայեց նշաններով ու հրաշքներով եւ զանազան զօրութիւններով ու Սուրբ Հոգիին պարգեւներովը, ինչպէս ինք կամեցաւ»։ Հոս կը տեսնենք, որ փրկութեան հաստատումը եղաւ այս նշանները, ինչ որ համարը մեզի բացատրեց։ Հռչակուեցաւ լսողներուն ձեռքով, հաստատուեցաւ, կ'ըսէ, այս նշաններուն պատճառով։ Գործք Առաքելոցի մէջ նորէն կը տեսնենք, Գործք Առաքելոց 4, 29-էն, 4, 29-էն 30 կ'ըսէ. «Եւ հիմա, ով Տէր, նայէ անոնց սպառնալիքներուն ու շնորհէ քու ծառաներուդ, որպէսզի բոլոր համարձակութիւնով քու խօսքդ խօսինք, քու ձեռքդ երկնցնելով բժշկելու եւ քու սուրբ Որդիիդ Յիսուսին անունովը նշաններ ու հրաշքներ կատարուին»։ Ասիկա հոս կը կարդանք, ասիկա աղօթք մըն է, որ ով էր ընողը, հաւատացեալներն էին, որ կ'ընէին աս աղօթքը, Տէրոջմէ կը խնդրէին, որ Տէրը իրենց օգնէ, որ նշաններով կարենան մարդոց հասնիլ եւ վկայել։ Չմոռնանք, որ իրենց շուրջինները բոլորը հրեաներ էին։ Եւ Յիսուսի խօսքը չմոռնանք, որ նշաններ կ'ուզէին հրեաները, որ հաւատային։ Այս հրաշքները, որ կը կատարէին, բժշկութեան, տարբեր-տարբեր նշանները, որ Յիսուսի անունով կ'ընէին, բոլորն ալ պատճառ կը դառնային, որ մարդիկ Աստուծոյ դառնան։ Հիմա ի՞նչ է Աստուծոյ գործելակերպը ներկայիս, որովհետեւ այս նշանները այլեւս չեն գործեր։ Ի՞նչ է Աստուծոյ գործելակերպը։ Ինչպէ՞ս մարդ մը հաւատքի կու գայ, որովհետեւ այդ շրջանը անցաւ, նշաններու շրջանը։ Մեզի Հռոմայեցիս 10:17-ը շատ յստակ կը բացատրէ, կ'ըսէ. «Ուրեմն հաւատքը լսելէն է ու լսելը Աստուծոյ խօսքէն»։ Մէկը հաւատքի կու գայ լսելէն, Աստուծոյ խօսքը լսելէն, եւ այդ է ձեւը փրկութեան գալու։ Եփեսացիս 6:17-ն ալ, 6:17-ը կ'ըսէ. «Եւ փրկութեան սաղաւարտը առէք ու Հոգիին սուրը, որ Աստուծոյ խօսքն է»։ Աստուծոյ խօսքն է, որ հիմա կը գործէ։ Աստուծոյ խօսքն է, որ մարդոց փրկութեան կ'առաջնորդէ։ Սուրբ Հոգին կը գործածէ Աստուծոյ խօսքը, որ մարդոց դատապարտէ իրենց սրտերու մէջ, որ կարենան անդրադառնալ իրենց մեղաւոր ըլլալուն եւ այդպէսով հաւատքի գան եւ Աստուծոյ դառնան։ Ինչպէս կարգ մը պարգեւներ, ըսինք, ժամանակաւոր էին, նոյնպէս կարգ մը պաշտօններ, որ Յիսուս տուաւ, ըսինք անցեալ չորեքշաբթի, որ Յիսուս պարգեւներ տուաւ պաշտօններու միջոցաւ, անոնցմէ մէկը առաքեալներն էին, որ այսօր առաքեալներ չկան եւ առաքեալներ չեն կրնար ըլլալ, որովհետեւ առաքեալներու նպատակը եւ առաքեալներու դերը տարբեր էր, ինչ որ այդ ժամանակին գործածուեցաւ, այսօր մէկը չի կրնար առաքեալ կոչուիլ, ինչպէս կը լսենք շատ մը տեղեր, որ առաքեալ ասինչ, առաքեալ անինչ, այդպիսի բան չկայ։ Որո՞նք էին առաքեալները։ Գործք Առաքելոց 1:22։ Յովհաննէսի մկրտութենէն սկսած մինչեւ այն օրը, որ մեզմէ ամբարձաւ, ասոնցմէ մէկը մեզի հետ վկայ ըլլայ անոր յարութեանը։ Երբ որ Պետրոս առաքեալը եւ միւս առաքեալները կը փնտռէին մէկը, որ Յուդայի տեղ առնէ, որովհետեւ Յուդան անձնասպան եղաւ, ինչպէս պիտի զատէին Յուդայի փոխանորդը, ըսին թէ մէկը պէտք է, որ մեզի հետ եղաւ եւ ականատես եղաւ Յիսուսի յարութեանը, մեզի հետ վկայ եղաւ Յիսուսի յարութեանը։ Այսինքն, մէկը, որ Յիսուսին տեսաւ, յարուցեալ փրկիչը տեսաւ, Յիսուսի հետ քալեց, անանկ մէկը պէտք է ըլլայ, որ առաքեալի պաշտօնը կատարէ։ Առաջին Կորինթացիս 9:1։ Առաջին Կորինթացիս 9:1 կ'ըսէ. «Չէ՞ որ ես առաքեալ եմ, չէ՞ որ ես ազատ եմ, չէ՞ որ մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսը աչքովս տեսայ»։ Պօղոս առաքեալը կը գրէ այս խօսքերը. «Չէ՞ որ դուք իմ գործս էք Տէրոջմով»։ Ուրեմն, ականատես ըլլալը առաքեալի մը համար պայման էր։ Եթէ մէկը առաքեալ պիտի կոչուէր, պէտք է որ Յիսուսը իր աչքովը տեսած ըլլար։ 15:8, Առաջին Կորինթացիս։ Ամենէն ետքը, որպէս թէ վիժածի մը, ինծի ալ երեւցաւ։ Պօղոս առաքեալն է, որ ասի կ'ըսէ, Յիսուս իրեն ալ երեւցաւ Դամասկոսի ճամբուն վրայ։ Ուրիշ պայման մը, որ մէկը առաքեալ կրնար կոչուել, այն էր, որ Յիսուս պէտք է զինքը կանչէր։ Մատթէոս 10, 1, 2 եւ 5։ Յիսուս իր քով կանչելով իր 12 աշակերտները, անոնց իշխանութիւն տուաւ պիղծ ոգիներուն վրայ, որպէսզի զանոնք հանեն եւ ամէն ցաւ ու ամէն հիւանդութիւն բժշկեն։ 12 առաքեալներուն անունները ասոնք են, եւ կը շարունակէ, կը կարդայ։ 5-րդ համարը. Յիսուս այս 12-քը ղրկեց եւ անոնց պատուիրեց ըսելով. «Հեթանոսներու ճամբայ մի երթաք եւ սամարացիներու քաղաք մի մտնէք»։ Կանչուած էին, այս անոնք, որ առաքեալ կոչուեցան, կանչուած էին եւ Յիսուսի աշակերտներ եղած էին, Յիսուսի հետ ժամանակ անցուցած էին։ Հռոմայեցիս 1:1, կ'ըսէ. Պօղոս, Յիսուս Քրիստոսի ծառայ, առաքեալ ըլլալու կանչուած, Աստուծոյ աւետարանին համար որոշուած։ Առաքեալ կանչուած։ Յիսուս պէտք է կանչէր մէկու մը առաքեալ ըլլալու։ Եւ եթէ ուշադրութիւն ունէք, երբ որ առաքեալները փորձեցին Յուդայի տեղը մէկը դնել, այդ մէկը Յիսուս չի կանչեց։ Ականատես եղած էր, բայց Յիսուս չի կանչեց։ Անոր համար Պօղոս առաքեալը յետոյ 12-րդ առաքեալը դարձաւ, առաւ Յուդայի տեղը, որովհետեւ Յիսուս կանչեց Պօղոսի, որ իրեն համար գործէ, իրեն զօրութիւն տուաւ, իրեն քաշեց Դամասկոսի ճամբուն վրայ, այդ իր տեսիլքի մէջը Յիսուս խօսեցաւ իրեն եւ ղրկեց, որպէսզի Աւետարանը քարոզէ հեթանոսներուն։ Ուրիշ բան մը, որ պաշտօն մը ներկայիս գոյութիւն չունի, ան ալ մարգարէներն են։ Մարգարէներ ըսելով անոնք, որ ապագան կը տեսնեն եւ ապագան կը խօսին։ Հիմա բան մը ըսեմ այստեղը, որ ապագան ըսելով ինչ որ Սուրբ Գիրքէն դուրս է։ Հիմա, կարելի է, որ Աստուած յայտնէ, խօսքեր տայ մարդոց, որ Սուրբ Գիրքին հետ կապուած, Սուրբ Գիրքին համապատասխան խօսքեր խօսին եւ մարդոց ուղղութիւն տան, առաջնորդեն ժամանակի մը համար կամ թէ նպատակով մը։ Այդ տեսակ մարգարէութիւն կայ, բայց նոր մարգարէութիւններ գալիք բաներու մասին, այդ մէկը չկայ, որովհետեւ ինչ կ'ըսէ, մենք կարդացինք, չէ՞, Առաջին Կորինթացիս 13:8-ին մէջ, կ'ըսէ, բայց եթէ մարգարէութիւններ ըլլան, պիտի խափանին։ Երբ որ կատարեալը գայ, կ'ըսէ, Սուրբ Գիրքը կատարեալ ըլլայ, այլեւս մարգարէութիւններ, մարգարէներ պէտք պիտի չըլլան։ Եւ անցեալ չորեքշաբթի ուրիշ բան մըն ալ ըսի մարգարէութեան մասին։ Մարգարէութիւն ըսելով ապագան չէ, որ միայն մէկը կ'ըսէ, այլ կրնայ Աստուծոյ խօսքէն խօսքեր տալ մէկու մը, որ կրնայ իրեն զգուշացնել եւ ուղղութիւն տալ, այդ ձեւով մարգարէութիւն ընել եւ ոչ անպայման գալիք բան մը պատմել, նորութիւն մը, նոր յայտնութիւն մը Աստուծմէ առնել, որովհետեւ ինչ կ'ըսէ Յայտնութիւն 22:18-ին մէջը, կ'ըսէ. «Ես կը վկայեմ ամէն մէկուն», Յովհաննէս Առաքեալն է, որ կ'ըսէ ասի, որ այս գիրքին մարգարէութեան խօսքերը կը լսէ։ Եթէ մէկը ասոնց վրայ բան մը աւելցնէ, Աստուած ալ անոնց վրայ պիտի աւելցնէ այն հարուածները, որոնք այս գիրքին մէջ գրուած են։ Այս կը նշանակէ, թէ գիրքը կատարեալ է, ինչպէս քիչ առաջ ըսինք, երբ որ կատարեալը գայ, կ'ըսէ, Աստուծոյ խօսքն է, գիրքը կատարեալ եղաւ, վերջաբան կ'ըսէ, Աստուածաշունչին վերջին գիրքը, վերջին գլուխը, վերջին համարները, վերջաբան, եւ շատ պատշաճ կերպով Յովհաննէս Առաքեալը կը գրէ, կը վկայեմ, որ կ'ըսէ, մէկը այս գիրքին մարգարէութեան խօսքերը լսէ, եթէ մէկը ասոնց վրայ բան մը աւելցնէ, Աստուած ալ անոր վրայ պիտի աւելցնէ այն հարուածները, որոնք գրքին մէջ գրուած են։ Այս բոլորը ձեզի կ'ըսեմ, որովհետեւ այսօր շատ մոլորութիւններ կան մեր շուրջը, անուններ չեմ ուզեր տալ, բայց շատ քրիստոնեայ անունի տակ յարանուանութիւններ կամ թէ շարժումներ կան, որ բոլորովին հակասուրբգրային շարժումներ են, եւ ինչէ՞ն պիտի գիտնանք, որ ասոնք սխալ են կամ շիտակ են, եթէ ոչ այս ճշմարտութիւններէն, որ մենք այսօր կը կարդանք եւ կը սորվինք մեր սերտողութեան մէջ, որ մեզի զգուշացնէ, որ չտարուինք, որովհետեւ կ'ըսէ Սուրբ Գիրքը, վերջին օրերը պիտի գան մոլորեցնողներ, Աստուծոյ անունով պիտի գան եւ շատերուն պիտի մոլորեցնեն, եւ իմ աղօթքս է, որ մենք անոնցմէ չըլլանք։ Հռոմայեցիս 16:25-էն 26 կ'ըսէ, Աստուած իր խօսքովը, կ'ըսէ, յստակացուց ամէն բան, այլեւս մարգարէութեան կարիքը չկայ։ Հռոմայեցիս 16:25, այդ անոր, որ կարող է ձեզի հաստատել իմ աւետարանիս պէս ու Յիսուս Քրիստոսին քարոզութեանը պէս, այն խորհուրդին յայտնուելուն պէս, որ յաւիտենական ատեններէն ի վեր ծածկուած էր, հիմա յայտնուեցաւ ու մարգարէական գրքերը յաւիտենական Աստուծոյ հրամանով բոլոր հեթանոսներուն ճանչցուեցան հաւատքի հնազանդելու համար։ Այն մարգարէութիւնները, որ պէտք էին, գրուեցան, Աստուծոյ խօսքի մէջն են, եւ ինչ որ պէտք է, արդէն գրուեցաւ, որ կ'ըսէ ատոր միջոցաւ մարդիկ հաւատան, հաւատան եւ հնազանդին, կ'ըսէ, հաւատքի գան։ Եփեսացիս 3:5, Եփեսացիս 3:5 կ'ըսէ. «Եւ որ ուրիշ դարերու մէջ մարդոց որդիներուն չերեւցաւ, ինչպէս հիմա Սուրբ Հոգիով յայտնուեցաւ իր սուրբ առաքեալներուն ու մարգարէներուն»։ Այսինքն, Տէրը իր գործը կատարեց առաքեալներուն եւ մարգարէներուն միջոցաւ։ Ինչ որ պէտք էր մեզի տալու, տրուեցաւ, եւ մենք ուրիշ բանի պէտք չունինք։ Երկրորդ Պետրոս 3:2 կ'ըսէ. «Եւ նախապէս սուրբ մարգարէներէն ըսուած խօսքերը եւ մեր, այսինքն՝ Տէրոջ ու Փրկչին առաքեալներուն պատուիրանները մտքերնիդ բերէք»։ Հոս յստակօրէն կը պատուիրէ, որ այս խօսքերը թող ըլլան կեդրոնը ձեր հաւատքին, ասկէ դուրս բաներով մի տարուիք։ Անոր համար tradition, tradition-ը, որ բերնէ բերան կու գայ, կ'անցնի, սովորութիւններ, հաւատքներ, ատոնք վտանգաւոր են։ Յստակ գրուած բան մը պէտք է ըլլայ, ատոր պէտք է հետեւիլ, եթէ ոչ շատ բաներ կրնան փոխուիլ, երբ որ բերանէ բերան կ'անցնին։ Յուդա 17, Բայց դուք, սիրելիներ, յիշեցէք այն խօսքերը, որոնք մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսին առաքեալներէն նախապէս խօսուեցան։ Այս է, կ'ըսէ, ասոր վրայ կեդրոնացէք, այդ խօսքերը վրայ խորհեցէք, ատով շարժեցէք։ Եւ վերջին համարը Եփեսացիս 2:20։ Կ'ըսէ. «Առաքեալներուն ու մարգարէներուն հիման վրայ շինուած, որուն անկիւնին գլուխը Յիսուս Քրիստոսն է»։ Հոս նորէն կը խօսի մեր հաւատքին հիմքին մասին, անկիւնաքարը Քրիստոսն է, բայց Յիսուս գործածեց եկեղեցին շինելու, հաւատքին շինելու համար գործածեց առաքեալները, որ սորվեցան Յիսուսէն եւ տարածեցին Աստուծոյ խօսքը, եւ մարգարէները, որ ժամանակի ընթացքին տուին այն ինչ որ պէտք է գիտնանք, եւ ասկէ անդին ոչ մէկ բան պէտք է աւելնայ կամ պակսի Աստուծոյ խօսքին վրայ։ Եւ այս է, որ մեզի հաստատ պիտի պահէ Աստուծոյ խօսքին մէջ։ Տէրը կամի գալ չորեքշաբթի պիտի խօսինք այս կարգ մը պարգեւներու մասին, որ անցած են եւ ներկայիս գոյութիւն չունին, եւ աւելի պիտի յստականայ, թէ ինչի մասին կը խօսիմ։ Անկէ վերջը պիտի խօսինք այն պարգեւները, որ տակաւին կը գործածուին եւ ինչ են նպատակը, այդ պարգեւներուն նպատակը ինչ են, եւ շատ աւելի յստակ պիտի ըլլայ։ Քիչ մը ժամանակ տուէք ինծի, հիմա ասիկա հիմքն էր, գալիք շաբաթներուն ալ աւելի պիտի յստականայ, թէ ինչու Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ կարգ մը բաներ վերջացած են, ինչպէս կարդացինք 13, Առաջին Կորինթացիս 13:8-ի մէջ, իսկ կարգ մը բաներ տակաւին եկեղեցիի մէջ պէտք են եւ կը շարունակուին, որովհետեւ պարգեւներ են, որ Սուրբ Հոգին տուաւ Քրիստոսի մարմնին եկեղեցին եւ եկեղեցին պէտք ունի։ Աղօթքս է, որ այս բոլոր սերտողութիւնները, որ կ'ընենք, մեր մտքերուն մէջ տեղ գտնեն, չեմ ըսեր թէ պիտի ամէն բան կէտ առ կէտ յիշենք, բայց գոնէ, երբ որ մէկը մեզի հարցում հարցնելու ըլլայ, կարող ըլլանք պատասխան տալու։ Եւ անշուշտ միշտ աս վիդեոները պատրաստ են, քաշուած են, ետ կ'երթաք, կրնաք նայիլ ըսածներս, համարները, եւ եթէ մէկը փաստ կ'ուզէ, համարները հոն են։ Պէտք չունիք դուք վիճելու ոչ մէկուն հետ, պարզապէս ճշմարտութիւնը Աստուծոյ խօսքին մէջն է, իրենց հետ բաժնեկցեցէք, որպէսզի շատեր գան հաւատքի եւ հաւատքի մէջ զօրանան, հաստատուին եւ Աստուծոյ թագաւորութիւնը յառաջ երթայ։ Տէրը օրհնէ բոլորիդ։